long ke pachithang along ke claim abang pu abang ti kador refan nilitum BJP is carving long ahin pen aprang sinal tum phan ke pating na pale pot age choru pilo la se pini abang ke nilitum nalitum aphan ke than adhek birta kimi carving long arada phan isi ajak dinklui pen nilitum autonomous state alam ben chenglo kapre alam pen isi birta kimi ke thanji phan sinal tum han chokha ponlo la se aprang si ilitum dak Team Karbi Anglong Ijapon CM Dr. Tuliram Ronghang ilitum Chief Lapen non Herjong ilitum IMP Omor Singh Tiso Sar Akehai Alangli MP election aprang kaning je pon alam je nili jongsi nanglitum Karbi Anglong arat atum autonomous state MP nang pahaidet lote autonomous state alam nili parliament along ningje dun pen hemprek ipalong je aphan nili claim pon pu pula bangso non ningkan isi ke plengan ke claim pon alam the nang litum ma thengno nili tum ke than pon je aphan la henlo alangli haidet pen parliament along dam pen haladak MP Prime Minister, Home Minister, Defense Minister, along ruling MPC, alangli on autonomous state ay supen, da Article 244A implement nahi, alam the alangli haladak waidak kaning jedun, ilitum Karbi Anglong arat, social media long pen chenglok, kapre along stame paper media long pen, lapen may meeting long sitame alangli kachithan, lapen ilitum long approve, ilitum long tek long lo. Laso pendet afi bangke ilitum long chuki damtang forensing be akehai husitame autonomous state aputhat pen private bill ki pondo lasi halaso a private bill sitame non bangke ilitum afan non Omor Singh Tiso MP sir ke claim pon along aku non ke nang granted lasi laso alam the bangke mo lapu be sango tum papor hi pona lasi ningkan isino athe pipot ma Karbi Anglong along ke non ke theklong ke hemprek autonomous state amendment pen 1986 alam ben situm chi tham chalo so prangan ke ilitum pinangan highlight le dal Samson Singh tikan langkung abe alam ben chenglok non laso 1986 amendment pen MOU dolo la pen arlo song dum ta UPDS hut MOS 1 jitok lo non song trok pen MOS 2 jitok lo jola suang bong pen ko sonsi ilitum pachun jima aphana bangke MP Horen Singh be hut chunchelang sita non ba ko grand konthulo non wan lo tangte autonomous state alama bangke ilitum along kichun pon unji kwatwar ilitum long teklong laso pen anchot kalisi autonomous state aputhak pen ilitum bangke dak Karbi Anglong along ke politicalize nang nelo pusi autonomous state ke chunvek nahi aposi ning isipet pen thorom chipupe khei chipupe party chipupe pensi non hepjong Assam chief minister athengno mate Assam chief minister Assam government pen da chief secretary tum ana level do pen lapen ke ladak ilitum team Karbi Anglong ki Japon CM Dr. Tuliram Ronghang alangli Japon si MP dolo lapen anparta ladak team Karbi Anglong atum pen chenglok dak ASDC APHLC Jem Hanse KSA KNC Lamet Amay Karbi Lamet Amay lapen KCS kapre asong atum song koira isi so se tum haladak chetong damsi officially 2 घंटा 17 मिनट अन कचिंग वाई पॉन्सी आरडी दोजोट पेन कचिंग वाई पॉन इलितुम पॉन्लोंग लापेन के लासो अलाम थे बांके चीफ मिनिस्टर मसिद चिंग वाई डेट पेन ओवरकम इलितुम के थेक्लोंग बांग एपिलो within 2 and 3 months angbong central government of tripartite ta padu ponpo nang la neli board ipon po alang li lamchak nang chipidun lo lahen lo for the first time historic lo ajak ding klui pen ilitum hemprek alam mentune Assam government pen chingwai pusitame
mentune 5 minute 10 minute lason si long chotiki sa non botai bangke autonomous state alugot along development alam pen chenglok haladak MOS 1 MOS 2 alam pen chenglok angton pinangan kachingwai pen 2 ghonta sose laso phi ilitum theklong lo je kiwangji arni bangke tripartite to kapan chikloyoni la pen chikloyon thom angbong pen bo ikontu bo bangke theklong lo sitanili isi alam ladak asabo nili lahe appoint than theko isia asabo thanang ko konone jong rotoning ti to press meet ke dolong ke autonomous state alam bangke ko pilo ku alang lituma bangke non he jong congress atum kiwang apotsi latuma bangke non tribe mane chief minister bangka chingwai ta jat ta congress apan ke non BJP tunge ka phire apor galilang athe kopia podma pulo tangte latum MSC nutawe MLA ave MP ave Karbi Anglong loke pulo de pini ke congress fan ka phire nei alam ave pilo o mesen lo la sodim lo ni tumta autonomous state lo ke chirap dun po pujong si ningje pusonte rat atum acceptance do thai athi congress atum ninkan kre pho hut Delhi Dispur la penadak ditfulong ke congress ka chari hut autonomous state alam thike panung thip kalima lagili tumlong theklong mati la son si ningje nei polo sita pilo kaningje thu bangke rotoning ti tum bangke ka phire galilo nang tum ke anti autonomous state forces congress ke bangke pini nang lit ke approve ako pitulilo la pen lanchot ka kalilang isido thulang ningkan isi angbong ituma MP honorable MP Omar Singh Tiso sar alang ligi klempon bangke Karbi Anglong long aprang dadak rajdhani pulote lake Assam long ke train angbong pen bang pulotang te lake aki menai first class pulai tumpu dena lase aprang le ladak kesang dolo 2 minute dak kesang dolo hala so pen covid ahut bangke laso ke bona joini aphi bangke dak sang sidal sita elitum Horen Singh be MP ahut borilo hala so chunke chotla sita me non bangke elitum honorable CM ta continue kapin khat pen kapin lardon pen lapen ladak Omar Singh Tiso alangli railway minister atum phan team Karbi Anglong atum chingwai damsi non bangke ilitum dak tame ako rajdhani a train na bangke ilitum ako ki pasang pon arnis ilitum kadu kabe nalitum ta dulo flag off ka kuridom team Karbi Anglong CM sarpensi flag off kurilo lapen so mailong MP tum pen chenglok Karbi Anglong autonomous council atum ka chitong nundolo lapen railway long ada authority tum ka chitong nundolo lata isilo lapen anchot takalilang BPL of familia tumaphan ki 2 kila arada tumaphan aprangmenta hemso ke wang bomlo prime minister laso a hemso pen ki wana bangke aprangmenta wang bomlo do bomlo sita non botaya bangke MP sar kabor ipon ateng pen ilitum ki theklong apilo ladak aku non ki pagrantang 30,000 a familia phan bangke already lake tangka ki wang tang aku non pon thulo la bang long thulo la pe lanchot takalilang apunon proposal ke pontu Karbi Anglong arat apan bangke 1 lakh sose 1 lakh posiku la bansa sose la so bangke aku list pothai tang erlo la ke kidu kilak arat apan ke claim pontu ji apan lo las lanchot takalilang ladak MP pen CM sir team Karbi Anglong tum chelangsi power minister apan chitong damlo power minister apan chitong damsi alangli bangke ladak rong atok anu along current kilele du ulang pula so survey kurisi laso electric arong tin tame kili ejia phan atok anu ta kili ejia phan bangke hala daga bangke power minister phan chitong damsi 80 crore atangka bangke ili tum phan pagransi no latum survey kuribom lo lata tender ke kolel lo pusinang khan lo lapenke lanchot kalilang ladak ili tumalong lapunat khironi dongkamukam khironi lapenpu dimasau nakida matwar national highway lo lata labangke 627 crore atangka la tender ke paklem je aphan non ki tender e kol je aphan si lata non already process long si dolo lapen lanchot takalilang ladak ili tumalong ki thenai moheta nili autonomous state alama thanlo lapen parliament along ladak MOS mate peace accord laso agreement alam peace accord alam sidame ladak pinangan MOU ahut iltum 30 department wanglo non MOS
1 lapen 2 laso implement lote dak non pa implement ji phan bangke 125 6 sidul amendment non dopo laso 6 sidul 125 6 sidul amendment lote dak Karbi Anglong along ilitum pinangan na power ladak aku nang chile thuko athe pipot ma ilitum finance power pen chenglok itum governor aphan ilitum hukum kipiun a power pen chenglok ladak 125 amendment along ilitum long ponpo lapen ke Karbi Anglong bangke thetan isi kachelar pon isi thek pon long po lasi la sodim long MP lapen CM sir pinkhat ateng pensi MP sir abang parliament along alangli claim pon pen non 125 amendment je phantame prabjin pen dopo lapen lancho takalilang team Karbi Anglong pen MP sir chelangsi tribal minister afan alang litum tribal minister afan damsi Chinki damsi Joel Uram alang li phan Chinki dam ateng pen 26 consensual Ladakh ilitum afan ke konlo 80,000 di 80,000 crore atangka all India afan tribal atum phan paching thuri phan wanlo lasuang bong pen Karbi Anglong atum bangke 270 crore atangka bangke dak council along tangka nang lesi laso tangka bang epilo lage 50 bedded boys and girls laso hostel afan bangke kiduk kila katum ladak hostel kidum ove ke charli afan kasik sak afan aso along tin a consensi longta laso ihum kipi ponje afan same alang litum ahin pen claim pon edlo la pen tender da already lage paklang edlo lasi non ladak adhek atum laningkan isi angbong pen aprangsi team Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon lapen Omor Singh tiso ningkan isi angbong along alangli ke claim ke dam pen non lelang dam pulote Karbi Anglong arat atum choro vek ni lapen nilitum ahin pen Karbi Anglong arat hoi pen MP Omor Singh tiso lapen CM Dr. Tuliram Ronghang team Karbi Anglong doan afan kachoro pajir ponlo lapen lasolong